Kumríksudung ako lékoda Jonai ko YouTube channel sopé édíko agom agom luldunggai namna silo ajok vlogging ko ipom na silo majo ako mane atí atí ko dekhai ipom na na. Ei, Rishi. Rishi main ajok lékalek lenmo panam pirak. Nai kom do Rishi. Ora ngoluk ase podong start dubong ekdom rokom rokom pé. Léngkanyi nolum baru dei. Podong opham start dubong. Poribek sein dhuniya hoise baru. Ei Rishi. Kapidun. Jane mere janeman dém mopham nam mérang mane no. Mokítok ekbar last ekbar ko. मेरी जानेमन, best friend का प्यार मेरा भूल नहीं जाना। Leke marém pé moraga moraga télé mane sorgo kídí moraga mala. Su ajikali érém bulu moto kuma agom agom ngolu uldula mane. Arekbar télé mane sorgo. Aru dong ai. Podong, podong, podong. Ngoluk kopak ém dekhai, ngoluk kopak, kopak édík dun ngolukké. Kopak édík dun. Kopak. Kopak tintang ko dung ai. Ko tintuka ko kopak katok bau. Jaji kole, jaji kole. Okol dun aru. Aru kopak mane okai ém, ene kopak ém, no? Ene kopak ém. Pastang ko dun. Tinta. Oino dung ai. Podong aru bong katok régama pura ísing ambul mokum sudung. Iya amar goror poribek aru. Na ki koi? Tikei koisa amten. Opham iya aru bong lu. Podong nam sé yongma boi. Ei. Podong nam sé. Ha? Podong nam sé yongma bong régama. Podong, podong. Ísing mokum sudung adém bilang oluk léngkan joko dei. Léngkan ísing mokum sunam dong. Karon podong amul ísing mokum suparak. Mane. Podong amna, ampa ísing mokum sudung upai kamang mane. Karon ísing ngolu gangoliya jibonor eta kiba nohoi jano no. Ngolu gas iman use nokoru mane, prai use nokore mane. Ísing ampa takkum sudung. Munduman maka adok bala munduman. Ei amar munduman bhai. Ísing mari ase. Lau hindung, lau kere erang ne mane. Ha? Ha? Apu kel dunam bidak, apu ko lau ei. Lau apu kel dunam bidak. Etang ko lau etang kel dung ida kato. Se, lau, lau. Lau, lau, etang, etang. Ukum lamkusa mane lau dé. Ida eta oru eta guebari eta ase aru lamkusa mane. Beya jibon. Eneka amar katok. Ampa free pé ngolukké mokum sulla rak. Tetapi amar ohongkar nai. Aima, aima ako comment ém biye pé ngom. Katok odik mutulla la tuji. Tetapi amar ohongkar nai. Ampali, TV pé ampa jola rak. Tetapi amar ohongkar nai. Bujisi? Tetapi amar ohongkar nai. Munduman. Pura lagi ase munduman. Dekhili? Orokké régama aipé médír, orokké régama aipé médír panam doying ko. Je ngoluk Jonai sokké Gali Milon, 1 nong Milonpur émna. Sé kanam screenshot kanam konang ani sé yokkang. Okkei gíbo kason, kappei kason, kinnama pidung, nolu sé kanam konang ani sé mokolei kabek daggom. Ajoko sé kanam number so nolu luilang émna ngolu paluk dung. Ekdom aipé médír panam doying régama, sa régama. Aru ngok channel sém notun pé karone like, share, subscribe binam dém, régama itpan. জিৰি কুলিৰ দেউতাকৰ নাম দেৱানন্দ কুলি আৰু ৰেজিয়া কুলি মিলি। আৰু ভৱজিৎ পেগু আৰু এলিজা পেগুৰ হীৰা আছিল। ইহঁত দুটা সদায় খেলে, লগ লগৰীয়া হিচাপে, ওচৰ চুবুৰীয়া হিচাপে সদায় একেলগে থাকে। যোৱাকালি 2টা বজালৈকে মোৰ লগতে আছিলে, কিন্তু মই 2টা বজাৰ পাছত মই ইহঁত দুটা এৰিলো আৰু ইহঁত দুটা 2টাৰ পৰা 4টাৰ ভিতৰত, 3টা 4টাৰ ভিতৰত হেৰাইছে। আমি গাঁওবাসী হিচাপে সজাগ হৈ ওচৰে পাজৰে যিমান খবৰ দিব লাগে দিছো, য'ত বিচাৰিব লাগে বিচাৰিছো, কিন্তু আমি কোনো অনুসন্ধান পোৱা নাই। এই হেতুকে আমি আপোনালোকৰ চেনেলৰ থ্ৰুদি আমি আহ্বান জনাইছো যে কোনোবা সদাশয় ব্যক্তিয়ে এই ছোৱালী দুজনী, শিশু দুটিক ভুলক্ৰমে লৈ গৈছিল যদিও আমাক ঘূৰাই দিয়ক। বিনিময়ত আমি আপোনালোকক কি শ্ৰদ্ধা কৰিব লাগে আমি শ্ৰদ্ধা কৰিমগৈ। Ngo aminé Debananda Kuli émtak. Mélo prai 2:30 pé 3ta arang dokké ngo omodé yokkang. Aru sé kumri sok Pegu omé kosin bunyi gílen mukla soman bo dudodém. Bínyi oko okolo soman kang édém sin kinna tomang ngolu. Odokké bík pegu médok anédé 3 baji dokké mabomna mabomna prai 6ta boja do pangkumang émna lulayan. Ngolu appíngé mane odokké hojagla appíngé dolungé kumsula marok ni ibom dubon. Ko nodok amin, keibosor kidak abong? Ngo médokké 7 bosor kidakbo, Jiri Kuli émtak. Odokké pegu médokké édé 7 bosor ingé, Hiramoni émtak. Ém dolung raijé, somajé, dol songothon appíngé, upai koila, mabolang koila, lalen bokupé lage émna ngo kumpa sudubon.